drużyna Stoneport na koniu Pamela pokonała trasę krową w czasie 4 minut. Na trasę wyruszyła już Monika Rajska na koły. Za około 2 minuty zapraszamy na start Martynę Samuel na koniu Hadzi. A z numerem 11 oglądamy przejazd zawodnika Kamila Wernerka na placu Libertina. A tych niepalących, nawiedzonych też. Poprosimy zawodniczkę z numerem 20 z konkursu LL Milena Jarowicz o jak najszybsze zgłoszenie się do sędziego głównego konkursu. Ostatnią przeszkodę krosu pokonał Kamil Rajna z Libertina, a w start boksie mamy już parę z numerem 13. Jest to Martyna Samuel na koniu Hadzi. Za 2 minuty zapraszamy na start Ała Tomczuka na koniu D. No nikotyny chyba trochę. Też przy płucach wszystkiego nie było. Libertina i Kamil Rajner pokonali trasę krosu w czasie norma czasu wynosi 3 minuty 55. Cało mnie. Tak jak już się podzieliłeś, to przecież widziałeś, że nie zachodowałam. Rozpręża się. No. Ha? Tak? Ty, ona już jedzie. Gdzieś tam jest fan. Gdzie? A ona jak będzie miała to drzewo przed nosem, to nie pójdzie do wody, to prawda. Tak. I myśleć to spokój, środek wody jest. Masz jechać, a nie kurwa. Mówiłem. A nie, ale ma galopadę, co? Coś nie bardzo chce. Akurat ten prawie, nie? Pole z numerem 14, czyli Michał Tomczuk na koniu D. Zapala się w tej chwili rozpoczęła przejazd trasy krosu, a przed nim galopują z numerem 12 Monika Rajska na kormę i z numerem 13 Martyna. Który numer miał ten Marian? Przygotowuje się do startu Klaudia Langer na LCD. Ale oni tak zawsze wyciągają konia, nie wiem, 2 godziny wcześniej. Rypie. Monika Rajska na krowy, Kapara galopuje do ostatniej przeszkody trasy krosu. W tej chwili właśnie ją pokonała. Za chwilę